tudul mahita dia mau kamana mina. Dorang sota bongo dia manginang pesta Natal di Bagasan Sadarion. Jumbolo mahita martangiang nahop. Amin. Di pesta hatu tubuh ni Tuhan ni Yesus Kristus si palua natahalason sadarion Senin 25 Desember 2023. Tamado hita mando moliate tu di bata dalam relasi roha diari nabulonon Sudema ganuk na prosia di ibana Kristus si paluai marpungu jalan marlasi roha mamestahon ari hatu tubuna nagok lasni rohaon atong siak kami pangulani huria salhut madok selama Natal ma Tuhamu sudi ruas ni huria nami. Huria. Selamat Natal madihamu ruas nami nahulongan. Atong jelas di rohata di pesta Natalon para jolo sadarion. Donon nami ma tuh hida saluhutna. Lasma rohata masih hohot mahita marpakirimon. Madalani ariari ni ngulutta. Sude mahita para di roha lau mamuji ibana rapita madok. Selama Natal tetap semangat marlasi roha di bagasa Tuhani. Horas, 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 salam. Tabangiar ma suarata mamuji ibana. Si palua nasangap jala marmulia si tutu. Jala nabadia do goarna. Songon parmahan na pasangap jala pa puji-puji di bata. Alani hasosorang ni Yesus Kristus si paluai. Mared de mahita. Nami asa bongo tita tu gasan kebaktiata mare dehita sen buke de nomor 605 ayat sada sahat tu ayat dulu. Masuk
marhiti-hiti gor ni di bata ama. Dohot gor ni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni todi porbadia. Natu mopalangit dohot tanoon. Nunga tubuh di hita sada poso-poso di lehot tu sita sada anak. Pape tu abarana do sugut harajaun. Jala bahirona guarna si partahi halongan. Si ulubalang ni di bata. Ama saliling nililinga. Raja ni hadameon. Bahin hagagadda ni harajon na do nasa huasona. Nang dohot dame, holan marhite hot sian ibana do haruruan na Jesus Kristus nagok holongi. Edde ho kamu ma di Jehovah sada edde na baru. Puji hamu ibana ale sadok tanoon. Hamuliaon na sahat rodi ujung ni tanaon. Tole hamu akan aniasian na. Puji maguarna jala baritahon mahagugu onnai. Pagogo hamu mahamuliaw dohot hagogo onnai. Tu sude akan luat, sude akabakso na hau. Ibana do na sumurungi. Hola tu ibana ma pasahat tamu. Puji-puji at dohot hamuliaon. Dohot hasangapon. Buat kamu marohamu nagabi pilihan na mangudu tu ibana. Marsoba mahamu di Jehovah marpahean na marhaduhuan. Akahitir mahamu maradupun ibana. Ali isi ni sadok tanoon. Haleluya. Maratangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na di banu gijak. Madomolia te dohami tuho. Ala ni godang ni asini roham dohot holo ni roham dihan. Ay di basa-basa ko do anakmu na sasada itu hami na di pardangulanon. Sama dua hami marhiti-hiti ibana. Siat dosa dohot sian hamatian. Saliring ni lelengna. Upang idu hami ma tuho. Saya sodangi marohanami na hulumi. Marhiti-hiti tod di porbadiay. Akup ni i. Say parohay mahami. Asa huboto hami madok mauliati tuho. Asa tarapol si tuturo hanami di hagugutan. Doho di pangujunan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihidap. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal la perjulu di hita sadarion. Ima natar surat di Rom bid 22 ayat sada. Nahua boy mahamu alia kadongan marhidi-hidi asini roha ni debata. Pasahat tamuma daging muna bahan pilihan na mangulu nabadia. Nahi nalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namarroha. Atong rap mangidugugu mahita lahom mangulahon natuhobar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugoi mahami
mangulahon nahubar tu batikmi. Amin. Di pesta Natal para julu sadarion na jonjong dohita di julu di mata na badiay jalan na ubo to saluhut nasa na taula nasa lilingon say di parmudu di mata do ngulutta di pangidom asa taula long ni rohana dohot hatana dinggaddo taula sudi tonan itu hani molo sosikop dobe taulan nidok ni hatala tapauduk ma rohata manolo soli saluhut tujulona jala ahama padatta tuibana tujuluanon. Ali di bata nami namarasi roha jalan nabadia ama nami marhide-hide Tuhan Yesus Kristus manang piga hari hami roh tujulum huhilala hami riko doa sini roham seisaluhut hami halak pardosa alani ido umban nahu pasere pami diri nami sadari yod di jolom jalahu parhato potami tungda jojo do hami manibil sianak ke dalam munabadia songon biru-biru nalidu saya udang pabali hami sian julum alani dosa nami idang dia halomoro hama matian ya kapar dosa alai hamu bau ni rohaido lo ni roham asa mangulu Sisa masaluhut hageduhon nami dohot pangalusion nami marhide-hide pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasi ni ruham di kami marhide-hide panidangion dohot hagogo ni todi porbaria asa tarapul situ tu rohanai majauho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapod di goarmo nabadiyay. Amin. Tangihok kamu ma baga-baga ni di bata taringot tu hasesaan di dosata songono do pakahulungi di bata di portibio pola do anak nana sasada di lehon asa undang mago ganuk na prosea di ibana
asa hanguluan nasa liling-lilingna di ibana. Hasangapun ma di debata na di gereja. Amin. Epistel di pesta Natal di Hita Sadarion tersurat di Pesalmen 148 amuka masian ayat sada 1 ayat 14 songonon ma hatana. Puji ma Jehova, hamu akan di surga. Jala hamu akan diinganan na tibbo, puji ma ibana. Puji ma ibana ale mataniari dohot bulan. Puji ma ibana ale akabitang na marasinondang. Sai dipuji na sida magor ni Jehova ay marhide paretana do tartopa sudinay. Puji ma Jehova hamu sudi akka na ditanoon ale akka binatang na balga na di laut dohot na mangulu di aik na bagas. Hamu sudi ale akadolo sudi hau na marparbue dohot hamu sudi ale hau ares puji ma ibana. Sudi aka raja na di tanoon dohot sudi aka bangso sudi aka pamimpin dohot sudi hakim puji ma ibana. Sai dipuji na sida ma goar ni Jehova ay holan goar na ido na usangap siyan sa sudi hamlion na utibbo siyan tanoon dohot langit. Ido sahatna mertua ma halak na tumangihon hatani di bata jala na upeopsa marede hita.
Tidak koma atau haporsioni songon pakat tidak konin nidung atas haporsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosa natu mopalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imanatin ubuan di si Maria nagab-gabia seton di porbadia andorang soha bubuhan ido tu hatta natu mau nabirnik di panghuman di silatus nama de terpajal di bana di hau bunga silang natu atu batoru bunga ditanam namula mangulu dua hari perpuluhan nama naik di surgo lahudu tu siam di bata Jehovah amanai pergugu nasohatu dosani di si bebana pemas manguhumi halak nama ngulu do nama ate au porosea duto di borbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panyalak Kristen akan nabadia do dihasani dosa do dia taina mandok mulak mangulus sugut daingi halak nang mate do dia ngoluan na sora sudah.
rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night divine. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angels' voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night. Oh yes it was. Oh it is the night of our dear Savior's birth. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. It was a long night, long night, long night. Oh, oh, yes, it Terima kasih. So saya deh betul nomor tangan doang. Sunggul-sunggul matu hitam manginang di simpulan non jamita do pilihan patuponi huriata do ulaun nabadia. So ini masuk sunggul di bagasan pesta tasadarion. Karede hitasen buke de nomor 612 ayat sada do ayat 2. Amen.
bata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat Natal madihita. Hamu kamang akainang remaja na posubulung. Las rohatta mamestahon perayaan Natal di Sadarion. Alanita buka ma trupuk jamita di parmingguata na tersurat di buku Evangelium Lukas ayat 2, Evangelium Lukas 2 ayat 15 roh di ayat 20. Lukas 2 ayat 15 sampai 20. Didok di hatabatak songonon. Jala dinalahawi aka suru-suruani sianasida dopak gijang masih padohan ma aka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Jadi hatop manasida lahotusi gabe jupangsa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Asa dung diida di baritahon nasida ma boa-boa naung dihatahon tu nasida tarengot tudak danaki. Jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinahatahon ni aka parmahani tu nasida. Ia si Maria di peop dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak doaka parmahani di pasangap jala dipuji-puji, dipapuji-puji do debata alani sasude na binege jalana nidana sida songo naung dihatahoni tunasida ima sahatna. Konon di negeri seberang ada seorang raja yang menyamar sebagai manusia, sebagai rakyat jelata, pergi ke rumah rakyatnya yang sangat miskin, pergi ke pasar, pergi ke pabrik-pabrik melihat bagaimana buruh-buruh bekerja. Itulah yang dilakukan raja itu tanpa diketahui oleh masyarakat yang dipimpinnya, tanpa diketahui oleh penduduk pada saat itu. Alai ditegor pengawali ma rajaon, ditegor ma, dipaingot ma, oh tuan nami, muloboi unang besongoni, atik bihado anon, dung diidahamu akka masyarakaton, marsaur hamu rabdohot nasida, etak adong do anon serangan sian bangsa asing, gebeho nama anon raja nami, diorai ma rajaon, laho ma merek akka masyarakatna. Ale dia lusi rajaon ma, oh saya tidak takut. Karena dengan melihat penderitaan rakyat saya, dengan menyamar sebagai rakyat biasa, saya mengetahui bagaimana sebenarnya konteks kehidupan mereka. Saya mengetahui bagaimana kesusahan mereka sebagai buruh pabrik. Saya mengetahui bagaimana penderitaan yang ada di rumah sakit. Ima guarna incognito. Hamua kadongan perayaan Natal Sadarion onma nadidokna incognito ni debata. Di hata Latin modidok incognito itu artinya Allah datang ke dunia ini dalam wujud manusia. Jadi sonari tarayahon ima incognito ni debata. Haroro ni debata tu portibion. Ima natarayahon di pesta Sadarion. Haroro ni debata tu portibion songon raja sinakingdo. Dia melihat bagaimana penderitaan rakyatnya, karena dengan itulah dia mampu memahami, merasakan, mencerna
dan ikut ambil alih bagaimana penderitaan kaum buruh di tempat wilayah kerajaannya. Alani inkognito ni debatado natarayahon di arena talon. Imana parjolo. Napaduahon bereng maturpuk sadarion. Didok nakingan aka parmahan. Roma suku-sukun. Buasa tu aka parmahan ro suru-suruani. Kenapa malaikat Tuhan itu datang kepada para gembala? Harus ada pertanyaan seperti itu. Kenapa tidak kepada para nelayan? Kenapa tidak kepada para pegawai istana atau kepada para pemungut cukai atau kepada pembesar? Kenapa harus kepada para gembala? Apa yang mau dikatakan Lukas 2 ayat 15 ini? Buasa ikon parjolo tu parmahan, ahama hira-hira maksud ni turpukon. Hamu kadongan anggo parmahan, gembala, itulah wakil orang-orang yang menderita. Kalau orang Yahudi melihat para gembala itu seperti begini, melihat sebelah mata. Merekalah orang-orang yang terpinggirkan. Merekalah orang-orang yang disingkirkan. Justru berita Natal, berita kelahiran Yesus, parjolo tua kahalak na dipandang sebelah mata. Parjolo tua kahalak na dileai portibion. Parjolo tua kahalak naso diparhitukon portibion. Justru berita Natal kepada orang-orang yang sederhana. Nuaing berita Natalon sahat matu hamu akama kainang ruas KBP Yogyakarta dohot hamu ruas partisipan narap marminggu di parmingguan sadarion sahat ma beritaon nuaing tuhita akahalak nagale dang halak nagogo sahat ma beritaon tu akahalak na dipandang sebelah mata dang halak na sangap. Sahat mabaritaon waeng tua kahalak na dipinggirkan masyarakat. Dakkalak na dihormati daw. Jadi tuhita tuhamu akamang kainang ruas HKBP Yogyakarta remaja na pasubulung yang merasa terpinggirkan, yang merasa dilecehkan, yang merasa dipandang sebelah mata, yang merasa dibuli, yang dihina terus, yang tidak pernah dianggap. Sahat manueng baritaon tuhamu. Apa artinya? Artinya Allah itu berpihak. Allah itu berpihak kepada orang-orang yang dilecehkan. Imanueng berita nauli di hamu akama kainang. On manueng evangelium dihita. Ternyata orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang terlecehkan, orang-orang yang disingkirkan, Allah beserta dengan dia. Amin. Nah hurang gogodo, nah holang di bagasado duh bereng. Boha doha munadong di ruang serbaguna, manang di sopo. Amin. Bah, gumodang dua teh. Boha na di luaran, di tenda. Amin. Bah 1000 halak. Luar biasa. Alanaki ku bere kami borutan na marede borusiana teh. Beda tipis do suara nami. Bah, dang porsiya hamu asa ucoba. Sadia. Iturhuingot do Maria Kere. Maria Kere ya teh. Ripu do Maria Kere ya teh. Sarupa puang suarana. Luar biasa. Bamolawau madok kami padita mahduan nate. Asadong padita sian ruas KP Jogjaon. Dangi mulak musehita tu jamita. Hamu kadongan dung di pasahat suru-suru rima berita naulii dungi adong marespon. Gade kita maturpukon. Dung di pasahat suru-suru ani hatani di bata seorang tubuh si palua jolmai di huta Bethlehem dina suru-suru rima dungi adong marespon di ibana.
Ketika mendengar firman Tuhan, para gembala langsung merespon dan mereka pergi menjumpai Maria dan Yusuf. Ternyata firman Tuhan mampu mengubah hidup seseorang dan mampu dia merespon dan dia pergi menjumpai Yesus si palua jolmai. Sekarang bagaimana jemaat HKBP Yogyakarta, bohado nuai kamu akama kainang, dung di BG hamu hatani debata, adong do respon di hamu. Bere kita ma bagak ni pohon natalon. Bere kamu ma lilin nantalon, bagak aka hiasan, aka pernak-pernik. Sekarang saya mau bertanya, berapa lama ini bertahan? Sebulan, 2 bulan, 3 bulan? Berapa lama? Paling Januari, entah minggu kedua, minggu ketiga, sudah diturunkan ini, betul tidak? Betul, karena sudah minggu Epifanias, diturunkan ini nanti. Pernak-pernik ini tidak akan bertahan lama ini, diturunkan nanti, gaba-gabaon. Nuaing ahama nalohot di hamu, ahama nuaing namian di hamu. Molo pernak-pernik natalon di paturunan non. Salpu maanon pernak-pernikon. Alai ahama nuaing naso olo salpu di bagasaruh hamu di pesta natalon. Ima hatani debata. Firman Tuhan sudah sampai kepada para gembala. Mereka merespon dan mereka pergi menjumpai Yesus, sang bayi mungil itu. Ternyata firman Tuhan mampu mengubah hidup seseorang. Entah berapa jarak pun kota Bethlehem itu, mereka tidak peduli. Yang penting saya harus berjumpa dengan Yesus, seperti yang dikatakan oleh para malaikat. Seberapa jauh sekarang rumah saudara datang ke gereja ini? Seberapa jauh? Ada 20 km? Ada 30 km? Itu tidak lebih jauh dari berkat Tuhan yang saudara terima. Seberapa dalam pengorbanan saudara datang ke gereja ini? Seberapa dalam pengorbanan saudara, habis bensinmu, habis hepengmu. Seberapa dalam itu, seberapa banyak itu tidak lebih banyak dari berkat Tuhan yang saudara terima. Para gembala tidak memikirkan berapa jauh itu Bethlehem, tidak memikirkan itu, yang penting kami bertemu dengan Yesus. Alani ima semangat tahamu akama kainang remaja napo sebulung. Itulah semangat yang memberikan kita motivasi. Nang pedao nuang HKBP Yogyakarta. Alai yang goau rap dohot dongakku sajabu ikon marminggu do di HKBP. Ikon ido. Biarkan bensinku habis, uangku juga keluar untuk beli bensin, tapi aku harus berjuang seperti para gembala berjumpa dengan juru selamat. Ikonido. Jadi unang maulo mulak pe anok kamu sian gerejaon, salpu ma anon natalon, masuk ma anon tu bulan Januari, Februari selanjutnya terus. Itulah yang menyemangati kita beribadah di gereja ini. Unang gabi losok, unang alani pesta Natal tarida hita sude, hapedung salpu Natal, dang tarida be, daung atong. Yang menyemangati kita ialah Yesus, sang juru selamat. Itulah yang memotivasi saya datang ke gereja ini. Imana paduahon, padua patulote, atole mabain ma di siete. Dungi bere kita ma, di bereng aka parmahani ma, peak di panggagatani Yesus poso-posoi. Dungi di bari tahon ma akan namasai. Di bari tahon ma, dang tutup si makudap ni aka parmahani. Ikon di bari tahon ibana ma, barita ni suru-suruani. Dang tartahan ibana be barita lasti rohai. Ikon di pabua-bua matua kahumaliang. Hamu akadongan, molo di jalo hamu pasu-pasun debata. Manang ahape, manang berkat kesehatan, berkat di perekonomian. Manang ahape nuaing pasu-pasun ni Tuhan, pabawa mai tua kahumaliang. Melua hamusian parmaraan,
pabua mai tua kahumaliang. Ima tutu edah, ima tutu lae. Malua hami nakingan sen parmaran bah, tiki markareta hami. Bepuji Tuhan. Selamat tu hami. Rapdot akadak danakon. Pabua mai barita lasni rohaya mua kedongan. Berita sukacita itu, berita anugerah Allah itu, jangan simpan sendiri. Tapi ceritakan dia. Beritakan kabar baik. Entah dimanapun, entah di media sosial pun, entah status WA pun. Itu orang Kristen. Supaya berganti status Facebook itu, yang tadinya berita negatif, menjadi berita positif. Mulia tema Tuhan. Di pasu-pasu hohami. Bere kita di media sosial di gudang dua ke berita negatif. Anggoi dohono nami ma kahalak na sopor setu Yesus doi. Mula doa ke berita-berita negatif di pabua-bua di si. Berita na positifi ma pabuahamu. Songon parmahani berita positifi ma alaniahan nong pajuk pangibana rap dohot di bata. Di baritahon ma barita lasti rohai tu aka humaliang. Dungi ahama respondisi Maria. Bere kamu ma di ayat 10 sia. Dung di begesi Maria akan namasai di peop ma di bagasan rohana dungi di pahusor-husor. Kenapa harus ada perkataan seperti itu? Maria menyimpan semuanya dalam hatinya dan dia merenungkannya. Ternyata mendengar firman Tuhan tidak hanya mendengar, tetapi mendengar firman Tuhan, dia harus menyimpan dan merenungkan firman Tuhan itu. Maria, dia sedikit bicara dan banyak mendengar. Maria tidak merespon dengan bicara. Ah masa benar? Ah yang benar lu ketemu malaikat? Iya ketemu. Maria nggak seperti itu. Hohom do ibana. Hohom. Dung di BG ibana barita parmahani di BG ibana. Dugi pahusor ibana ma. Di pahusor si Maria, dia merenungkan bagas dui pangetusioni. Dia merenungkan itu. Artinya dia mengaminkan peristiwa itu. Mari kita banyak mendengar firman Tuhan. Setelah didengar, kita renungkan itu. Biarkan firman Tuhan mengubah hidupmu di Natal ini. Dugi bere kita ma nama ngihut. Ngapiga jom teh. Aduh sajom. Nah, kupagajang mastik na teh. Sabar mahamuna di luar. Dung di paboa-boa parmahani tua kahumaliang tu si Maria dan si Joseph mulak manasida ahama responna ayat 20. Mulak doa ka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata. Ala sude nabi nege jala di danasida toho tutu. Apa yang mereka dengar, mereka saksikan ternyata benar. Berita malaikat itu tidak hoaks, benar. Apa yang mereka dengar, itu yang mereka saksikan, betul. Mereka pulang memuji-muji nama Tuhan. Itu makanya saya tadi katakan, firman Tuhan mampu mengubah hidup manusia. Mampu mengubah hidupmu. Tidak saya katakan begini. Tidak saya katakan begini, supaya kita tidak salah paham. Gembala itu tetap menjadi gembala. Tetap. Gembala itu tetap orang yang hina di tengah-tengah masyarakat Yahudi. Tetap. Gembala itu tetap menjadi masyarakat yang terpinggirkan. Tetap. Tetap statusnya. Tetapi dia hidupnya sudah berubah, sudah semakin mendekat dan dekat kepada Tuhan. Ketika kita mendengar firman Tuhan, dum tabegi hatani debata. Kita tetap menjadi seperti ini apa adanya. Saudara pekerja tetap menjadi pekerja. Bukan saya katakan kita menjadi Batman, Superman, Spiderman, tidak.
tetap kita menjadi konteks kehidupan kita. Tetapi firman Tuhan mengubah hidupmu dan mengubah motivasimu untuk semakin dekat dan semakin rindu kepada Tuhan. Oleh karena itu, kalau saudara mau berubah, datang ke gereja. Minta firman Tuhan mengubah hidupmu. Hanya itu syaratnya. Jadi mula dong doa karena tua-tua mengeluh-alu. Dak berubah yang aku nami amang pendeta nami, suruh marminggu. Suruh tu gereja. Asa firman Tuhan mengubah hibana. Pergi saudara ke tempat yang lain tidak bisa mengubah hidup saudara. Tidak bisa itu. Hanya firman Tuhanlah yang mampu mengubah hidup kita, motivasi, cara berpikir kita, semangat kita, itulah yang mau diubahkan Tuhan dalam perayaan Natal ini. Alani tarpasu-pasu mahita ruas sakepe Jogjaon. Jalan yang jalota matutu parpadanan nabadia marhite perjamuan kudus. Lasbe mahita non manjalosa. Ala tuhatai donaro tuhita marhite naposona. Marhite ma di sesa debata akadosa aka pangalosiota. Amen. Martang yang mahita. Di perayaan Natalon las rohanami Tuhan. Songon parmahani. Dung di BG, dung di ida nasida. Adong do tutup perubahan di bagasan roha nang motivasi laho pacodokot diri tuho. Songon ni manang hami ruasmu. Duku BG, duku pahusor-husor hami hatam. Ima na mangojar motivasi nami nai baru. Masihol pajupang rapdohot po di parmingguan di Huriamon. Masihol pajupang rapdohot po di parmingguan di partangyangan. Di ibadah di keluarga. Masihol pajupang rapdohot po Tuhan. Di haringgacon rohanami. Memuji-muji ho di bagasan sadok ngulunami. Ramoti mahami amang. Asa hatam. Songon panggonggom di bagasan rohanang pikiran nami. On mahami ruasmu di sudia ka keberadaan nami akapar kerejoan ros di huriam. Manang di dia penasida mangula kaulaon pasu-pasu ma ramoti ma leon hagogo leon habisuhon. Leon pamatang nahipas leon tiur ni pikiran, tiur ni parnidaan, tiur ni roha. Asa marhite pajapalana lomak nong pinasahatmu di tonga-tonga ruas di huriam Tuhan. Gebeboi matutu memenuhi aka kebutuhan keluarga. Jala ukap ruas di huriam. Gebe pasu-pasu tua kahumaliang. Jala pasu-pasu nang tua kahuriamon. Atik tunga dong aka ruas di huriam na di bagasan parsahiton. Na dirawat di jabu manang di rumah sakit. Homa Tuhan padauni bolo di nasida. Dia ros di huriam na bergumul di parena konon. Na masihol di pasu-pasu parena konon. Akang ginami na pasubulong na masihol na mauas. Di surah kapitodi. Naong tiki na tutulaho berumah tangga. Pos rohanami Tuhan. Nahodo tutu. Mengukap. Di bagasan holong ni roham di tikina. Pahasahatonmu. Dia kena masihol na mauas di pasu-pasu na siyako. Ale Jesus Tuhan nami. Ramotima nang akayan ako nami. Sikola minggu remaja na pasubulong namar sikola B di SD SMP SMA. Satu perguruan tinggi. Leon nang tunasida haspistaran na siyako. Di dalaho mulak pianok kami sian parmingguanon. Di pardalanan pasu-pasu ma hami saluhutna. Dohot akka amanami inanami. Ruas partisipan na rap marminggu rap dohot hami. Saliling di kota Jogjao Tuhan dongani manasida. Adiga nasida mulak. Sian luat namion patarusahat. Di bagasan hahipaso nasiako. Atong sa hatihoma Tuhan nguludang to dinami. Marhite Jesus Kristus say martangiang. Mauliate madiho. Amen.
Maredema hita huhuta pasahat piliata. Bangsa yuri,
Masih terus pemusik kita masih nyanyi. Kita ulang dari ayat yang pertama. Urian itu hatang nang mongot mahita tu ulaw na badia alanihu pasunggulhok kami na barjolo na taluk madohoti ulaw na badia ima akanaw makatidakon haporsyaw na so makatidakon haporsyaw dope hotma na sida anon di hudulan na paduahon na taluk madohoti ulaw na badia ima naso hona ruhut parmahanion dohot pamicang. Alanita pasunang marohat tabongok mahita marede sian bukuede 152 ayat sada. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati muna doho rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang. Asiroham, topot mahami na pungudi son, adorang upang kami anok parpadanan na badiyai, lehom matod di parbadia tuganuk pami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa po situturuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pergugui mahami maswadaho diri nami, asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saytay tirohan nami asalam malunguk kami tuban wagidjang. Asa say masihol hami paimaimahon, haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hamu akan na pinarhamaol ni debata. Itasakap noaing mangatok parpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumulo manang natao hita marulaon na badiya. Asa unang hona uhum manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manuputi dosana. Jalan na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangatok parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaon na badiya. Unang bedi oloy si bolis. Unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani.
Tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma sukus-sukunon. Jong-jong mahita akka naung talup madohoti ulaon nabadia. Parjolo di parhatuturoham do halak pardo sa hosian hatutubum dohot alani pangalosim di patik ni debata. Molo di parhatuturoham dok maolo. Namarsak doroham ala dosami. Jala di pangidoroham nang malua ho nuaik siad dosam. Molo songoni roham dok maolo. Di parhatuturoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanao panguluho pardosa. Ibana naung mate doho mulak mangulu humokopo mamor sa jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatutu roham dok maolo. Olo doho mangkotapos ya roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardingga dohot talak na mangarsahi ho. Jala na olo doho manisa dosa ni dongam musongon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dok maolo. Atong tapaw dugbe marohata, jala tatopoti masudedo satta, ihutok kamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami, ay jot tulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhummu hami nuaing doho sugut molo balos sonommu tuhami, hobarto pabahenan nami. Alayala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehom mu humokop pami. Ala ni ubay na hami mangido tuho. Asi roham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jala lehot to di parbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood dope hami. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna. Jala na mauwas di asin ni roha ni debatang. Sa isaha matuhamu nahina porsiaam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nung asesa sa luhut dosa muna marhite-hite guar ni debata ama. Dohot anak dohot tod di parbadia. Amen ale amanami na di banwa gidyang. Say pinarbadia maguarmu. Say ro maharajawmu. Say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gidyang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ay horo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nileleng na. Amen hudul mahamuna. Maredehita siyan bukwede 150 ayat sada. Atong tangyon hamuma tonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujutarjehe bana di dok mamauliate. Dungi di ponggoli may di parlehom matuak kasisian na huhut ma di dok. Jalo hamuma jala pangam ma.
dagik kudoi nanilehot tu hamatean humokop pamu. Bain hamu masunguni bahe perningotamu na diau. Jala dung sun nasi damangan dibuat mapanginumani didok mamauliate. Dengan didok matu nasida. Jalo hamu ma sudi hamu manginup siani. Ia panginumanon pada ne baru mau marhite-hite mudarhu. Naniusehon humokop pamu. Bahen hasesaan ni dosa. Sahiben hamu masunguni bahen parningotamuna diau. Atong Roma hamu nung arade sude ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Roma sa 10 hal.
you come to you will not harm. Jesus Christ is Lord. As you trust, you will not hurt.
Jongjong mahita saluhuna marede sian bukuede 435 ayat sada. Puji matuan debata ale todiku jalana sarohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji matuan debata ale todiku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengan bahasa dohot asini roha. Para si roha jala pandengan bahasa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita na hubartu dosata, jaladang dibalosot tuhita na hubartu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuaka anak konna do asini rohani Tuhan debata, diaka na makabiari ibana. Nung atakas di patuduhod debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokopita, uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita noaeng sian rimasna, dung gabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai, dibaheni. Saya pujion ni pamangaku dohok rohaku, dohok nasa pabahenaku do Tuhan debata, ola nyon rodi saleleng ni leleng na, amen tapasahat mapeleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masyan na nilehomi tuhami pelean nami tuho, say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho para siya kami peleanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom mi tuhami, asalam gigir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amen. Ale Tuhan debata na toktong na sumarmula na sumarpatsohotan. Pupuji hami maho alasau sudi tahim naung sinakapmu adorang somarojahad dope hasyanganon. Dak tarabas sibolis sakapmu, dak suddat tahim na badiyay dibahid dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Dibahini mauliate marohanami tuho ala nauksaw sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu hami. Asa malua hami siya dosa, hamatean dosian uhum jala macohot hami mangulahod dosa. Ope say asi maroham di hami, tugihon mahami tu anakmu, say bayan mahami gabi siluam tu ibana, asa upa ni halojaon na hami, ala na tinaon na naberniti dohot hangaluton humokop mami, asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sa daryon asa diingot habal gawmu, dohot haroron ni anakmu gabi jol malaho panguluhon hami pardosa, say sungguli maakapar halado di huriam, mamaritahon barita nauli tu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Selehom mapitu naukap tu halak si pilibigu dohot tu parugamo na asing. Asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus. Say rajay masaluhu raja dohot akkasuruan na. Asa diboto na sida naung dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi sa leleng nileleng na. Selehon gugu tuak ka na dibagasa pangujunan. Apuli akan na marsak. Jala palua akan na targugot.
Saya tatap jala udingi akan na pinaburu-buru ni halak alani goarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sude. Akan na magudang ro danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale amanami na di banua gijang. Saya pinarbadia magoarmu. Saya roma harajaumu. Saya saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat damai jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurohon madamena tu tondim. Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, terima kasih atas persekutuan kita dalam ibadah Pesta Natal pertama hari ini. Sambulah salam dari kami, Salum, Horas Marita Saluna. Tuhan memberkati.